Bapasan lo Perus. Bapasan lo Perus ka Joker sabanta ko, Ker, kalau nan Ika ko jan digaduah-gaduah dak, ciek ko pamenan Joker lai, inyo ka dinaiakan kateh oto listrik, ma tu keceknyo yo. Kateh listrik, kateh oto listrik. Ah, kateh listrik, yo. Lah jaleh, Bang Fairuz, Pak RT, naiak Joker, oi, baitu bana, onde tu jaleh nyo. Iko Pak RT bana, tapi jadi nak pandukiang dak bajuo. Gampang ko lah, lamo bana dak basuo jo RT den nai, Pak RT pilu soi untuak jo den nai. Onde sabantarano, onde dek Bang Yos lah mangecewakan hati ko. Deh, piciangan talu, ya. Itu saja dari Pak Perus. Dari Bang Nurman, lagu Dipapanjang Dak Arato Kandak, tibo naiak Erika Bapandai. Kandak Abang Nurman, lah dibenang, lah nan kanduang, oi, bayan kojo mapapijai, lai tibo, lai tibo, jan duduak mano juo. Abang Nurman, oi, ka dibaco nan kanduang, sempat pulo mancalon, kalaban patang ko. Oi, ka patang ko, ka baminggu jo bakeh ambo. Elok bapanjang, kalau malakukan iko, nan kanduang, oi, baitu bana. Oi, samalam ko, samalam ko. Ndak rato bana lagu iko dari pangumuman. Ah, geser ka kanan, urang Balai Talang kateh. Dari Bang Yos Putra Bantan jo Bang Ferus, lanjut iko jo kateh. Bang Aris, ayah, selamat datang dari Kubang Balambak, selamat sampai tibo. Pit, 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 kami mandonga jo nyo, kami dak ado nan tahu logiko doh, Pit. Pasan dari Umar, Pit, Pit. Rancak bajadi, Bang Umar jo anak aden, dangan dek uda, oh ya, dunia tahu. Lagu nan iko, dunia tahu, oh ya, lagu nan iko. Kok pandai rinai, onde pakaruan, langan nan kaduo, moi den lau bujang. Pagi jo sanjo, den silau bujang, oi pagi jo sanjo. Oh. Cibo naiak nan ketek godang karengkang, wah, pasan dari Joker. Pado main HP nyo, agak ji karato nyo ko teh. Hah? Pit, nan Bang Umar ko ciek pun dak ado nan tahu jo anak dendang ko doh, Pit. Pasan dari Bang Umar. Dayan betul lo, ya. Rancak basalam, onde nan ka muko Bang Umar, oi, baitu bana. Den bakato, baitu bana, oi, den bakato. Sabanyak ko urang pagurau di siko, Pit, jan Bang Umar sajo basuruah basalam ka muko, Pit. Atau dari Kubang Marambak lah tibo lo Bang Eris jo ayah kito basamo tu, ayah. Ajo tu lah iyo. Ayah kito basamo salamaik tibo dek ayah, oi, baitu bana. Oi, malam nan ko, baitu bana dek ayah samalam nan ko. Kabake ayah, onde den batanyo nan kanduang, oi, pabilo gurau dek ayah diulangnyo. Pabilo gurau, onde diulangnyo. Abang Nurman, lah rintang dek HP dek abang, oi, baitu bana. Tampak dek ambo, baitu bana, oi, tampak dek ambo. Dari Kubang Balabak, Bang Eris, ayah kito basamo, tigo jalan siriang malam kini ko, tambah 50.000 lai. Salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak di sisian, ndak bigo babateh. Di 50.000 tingga di muko, di kaki lah mulai patah, ditinggakan, tinggakan sajo tak 50.000 ko papanjang tu yo. Sampaikan ka budianyo, sakali lai salam tatumpahkan basamo, tarimo. Lagu nan sadang, Bang Eris papanjang dek ayah, oi, nan dek Bang Rus. Marekan sajo, oi, nan dek Bang Rus. Onde lah marekan sajo. Lah dirintang, oi, jo kasiah sayang, amak datuak ino ratak ka malang. Ka putuih juo, ratak ka malang, maukin, oi, putuih juo. Bang Dodi, para terbang, anak ketek, ketek. Dan dengar. Ya, selamat datang Bang Dodi, para terbang, rombongan. Bang Afwan boleh dibawa. Dangakan dek uda jo keri, tamanan akan tuang ai. Onde Mak Dodi oi, kan lai tibo, kan lai tibo, oi, di ma, di mano. Ya, Bang Nurman, duo jalan kiri kawan kiri ko kito tinggakan ka laju Arau Babaliang. Kito gelek berarti kandak dari Bawaslu, lagu